Tuni-a i thugen ding ka lungsimah i inn lam i tuahkhak teng tawh mekmat kawm in ah Pasian in ah hong gawt, hong khelbawl na hi loin hong it manin ah haksatna khawng i tuak thei a, mei khawng tawh mite a susiang a Pasian in. Tua bangin ah Israel-te bang dinga sal kaih khawng tung uh hiam cih, nam a tunna tak uh le ei history khawng kituak ka sa. Tua hangin ah kong gen sawm a hiah Kumpite nihna a lian 17, a neu 7 panin ah ka deihna muntan, sau lua hong sim kei ning in ah ka deihna muntan hong sim ning in ah Kumpite nihna chapter 17, verses 7 panin ah, hih thu a pianna pen Egypt kumpipa Pharaoh khutnuai panin, Egypt gam panin ah amaute a paikhiatpih Pasian uh Topa tungah Israel mite khial uh a, pasian dangte bia uh hi. Israel mite mai-ah Topa in a hawlkhiat minamte ngeina, culture, le amau ngeina le Israel kumpite in a piansak tawm, a bawl tawm uh ngeinate zuihin nei uh hi. Tua hangin Israel mite Topa a Pasian langpangin dik loin vaihawm uh hi. Amaute amau adingin galvilna ci leng tausang, bukno a kipanin a nei uh khuapi dongah khuapi khempeuh mual tungah biakpiakna bawl uh hi. Cih ciang Pasian biakna na hi loin ah milim biakna khawng a tuamtuam a sang deuhdeuh ah tua bangin na bawl uh hi. Amaute in amau adingin mual sang tungah le mun khempeuh, singlim nuai-ah khempeuh ah Asherah milim biaknate phut uh hi. Tua ciangin amau mai-ah Pasian in a puakkhiat minamte, a paihkhiat minamte bangin amaute a mual tungah biakna mun khempeuh ah paknamtui halmang tuate na hal uh hi. Amaute in a hoih lohnate hih-in, a hoih lohnate hih-in Topa hehsak uh a, Topa in amau tungah, note in na hih kei ding uh hi, a cih milimte na a sem uh hi. Tua mah bangin ahi zongin Topa in a kamsangte, thumute khempeuh Israelte le Judahte hilhkholh a, na pu na pate un ka thupiak thukhamte khempeuh le kamsangte a hihna, na khempeuhte tawnin note kiangah thu kong puak bangin na gamtat siate uh panun kihei un, thupiakte, ka thukhamte zui un, a cih hangin, a ci hi. Ahi hangin amaute in tuate thu ngai lo uh hi. A tawpna lam hong sim leng. 21 pan, amah in David suante tungah Israel gam a kibalkhiat cih khit ciangin, cih ciang Judah le Israel kikhen in ah, Jeroboam kumpi koih hi. Tua ciangin Jeroboam in Topa zuihna panin Israel hawlkhia in, khialhpih a, amaute mawhna zuihpih hi. Israel mite in Jeroboam khialhna khempeuh hih uh a, a kamsangte un zong, nasemte khempeuh in zong tua bangin a gen bangin Topa mai muhna panin ah Israelte hemkhia zah dongin amaute in ah kihemkhia zo lo uh hi. Kamsang zawlneite nangawn in ah tua bangin ah zui uh hi, cih ahi a. Israelte nuntakna pan tam lo a bul kong patpih nuam a, the cycle, the sin cycle of Israel. Israelte nuntakna i et leh ei nuntakna tawh kibang mahmah in ah. Bang hang hiam cih leh khatna ah, Israelte in ah khantohna, lawhcinna bang nei uh in ah, hong lawhcin uh nuam hong sak ciangin ah bang tuak uh hiam cih leh, milim biakna tung uh ei ve. Cih ciat a, nop hong sak uh ciang Jehovah lamlam phawk nawn loin milim biakna, milim biakna i cih ciang a tate nangawn uh meihal biakna khawng a pia, tua tan tung uh ei ve ua. Milim a biak dan uh. Tua bangin a om uh a, tua panin ah gamdangte in ah, ahih kei leh namdangte in amaute opkhumin, namdangte in amaute uk in ah, tua banga a om tak ciangin a genthei mahmah uh a, tua bang panin ah amau Pasian a sam uh a, Pasian a sap uh ciangin Topa in ah dawng a, Topa in ah honkhia. Tua ciang amau Topa in ah a sem uh a, kici tektek ei ve. Israelte Topa in ah hotkhiat zawh ciang ama a honkhiapa Topa in ah a sem uh hi kici. Tua zawh ciang khat pai lai ding hi leng a bul mah pai kik ei ve. Topa in ah hong sem uh in, hong lawhcing uh in, tua zawh cianga milim biakna pai zel ei ve. Sin cycle kici ahi a. Ei tawh zong kinaih mahmah i hi a maw? Haksa mahmah pan Topa in hong domto in, tua bangin ah hong domtohna pan eima ut bangin i om pahpah uh a maw? Tutung tua i tuah pen nuam het lo hi leh zong, Pasian in ah a mite mei khawng tawh a halsiang zel a, haksatna tawh a sam a, kial khawng tawh zong a sam a, gal tawh zong a sam a. Tua bangin ah Topa in ah ei i bulh pakpak nop loh hangin Topa in ah hong suksianna khat hi dingin i lamen uh a, Topa in ah a sia panin ah a hoih penpen hong musak theihna hi ci a thu i nget ding mah hi ni thei a. Hih Jerusalem, Babylon te in ah, Babylon sepaihte in ah, galkapte in a luhna lim a kigelh ahi a. Jerusalem pen tua bangin a na luh uh a, a luh zo uh a, a tomin gen pak leng a luh zo uh a, tua bek hi loin Solomon temple pen hal uh a, tua a hal ciang bek uh hi leh zong thu khat, tua a siangtho pen kici, siampite zong kum khat a khat vei bek a pai ngamna siampi lian penpa, tua khawngah a ut bang un ah vok lu khawng va koih uh cih thu a om a. Tua bangin salmatin a kikai a, hih salmata paina uh hi dingin kingaihsun a. Tuni-in ah tua bang hih sal kaih a a omna uh panin Pasian a sam uh a, Topa in ah a dawng a, a mite ahih man a na dawng a, tua salmata a omna uh pan Topa in a la kik a maw? Tua ahih manin tuni-in ah thu nga khawng kong gen nuam a. Bang dinga Israelte sal kaih a om a, amaute bang dinga kiam zel uh hiam cih, a hang nam nga ka gen nuam a. Khatna ci pah ni-in ah, amaute in ah pasian dangte bia uh hi. Pasian pen a haza, jealous God ka hi ci-in ah, mawhna ciatciat ah zong amah i biak not lo a, amah i thusim not lo a, pasian dang i biak tak ciang Pasian pen in ah hong koih mai lo ahi a. Tua hangin ah pasian dang a bia uh a ci a, hong pai Egypt pana a paikhiatpih Pasian pen phawk nawn loin pasian dangte a bia uh. Tuni-in ei zong i et leh, zanin ah zan hal zaw hi a, khatin mi khat ka inn uh hong hawh a, a khua uh a gen a, i maw, ko khua pen inn 20 bek hi in ah, a hiang, i siat dan a gen nuam ahi a. Inn 20 khawng bek ka hi uh a, a hiang government ah ka hausapa un ah inn 45 hiamin a gelh a, a gen a. Tua pen hausapa zong khua om ngei lo, Lamka hiam om den khat ahi a. Tua ciang ka khuatan uh pucca road pai dingin lak bangzah ci a, lak 20 ci a, sanction a mu a, tua zong mi khat in ah bulldozer khawng tawh kinawt, black topping kibawl ci-in, papi khat in ah a sing, a lampi a sing hiang om teng satin tua tawh zo hi mai le kilawm. Gal le sa khawng mah i tuah a, Pasian mah i cih kei leh, ei pawl pen a nawh a zong nawh theih loh dan hi kihi. I sia le pha theihna nangawnin zong phatmawhsak neih loh tan tung ei ve. Mipa khat in, Zomi Nam Ni zang dinga ka pai ni uh hong dawnpa khat in ah bang gen hiam cih leh, ei maw papau, nang bel na utna na na gen thei dinga, ko pawl in ah ka thei uh pawlkhat thei le uh cin a hoih ding hi hong ci. Bang zong thei na hi a va cih ding lah hi lo. Ahih leh aman bang genpih hiam cih leh, sum le pai development nanga hong kipiate, ko sung mahmah zong a zang a hentang pawlkhat omin, a ut bang ua, upa khawng sem lai uh, a hiang nekguk pen ut bang a neguk, tua bang tampi om hi hong ci hi ve. Tuni nute naute, sum i Pasian hong hih ciang maw, pawlkhatte a dingah kani pen i Pasian hong hih ciang, Topa pen in ah zadah mahmah hi ve. Amah a kheng ding deih lo. Jehovah nang cih loh pasian dang nei kei ung i cih ding deih ahih manin ah, khatna, amau pasian dang a biak manun, a nihna, namdangte tawndan zui kei un ci teitei ve Pasian in. Na va luah ding uh a, nuam nong sa ding uh a, amau tawndan, amau culture, amau hoih a sakte uh zui kei un. Zuih neisa a Topan a koih ahi ve a mite. Hi leh zong mi tawh hong tenkhop uh ciang, tuate omdan in hong om uh a, dena kong gen, tua Molek kici, MOLECH. Molek pasian kici khat, sik tawh kibawl, a lim a let a lian, mual tung bangah a koih uh a. Tua Molek pen a lu a kam kasak in ah, tua a kam ah mi ne thei ding bangah kam ka hi a, tua Molek lim pen. A tate uh Israel-te nasan in, a tate uh tua Molek i a kamah va guang lutin a nuai pana mei tawh a kicih ahi a, tua sungah va hal mawk ei ve uh. Tuni-ah abortion khawng, tate taisan cih khawng, tate ut banga, nupi khat in ah drugs khamtheih bawlin amah a kivak nadingah a drugs a deihzah a neih nadingah a tanu kizuaksak cih khawng. Ei sungah tua bang natna tampi om ding hi. Tua ahih man Pasian in namdangte tawndan zui kei un. Tawndan i cih ciang hicin gen leng, namdangte in thupi a sak pen uh no thupi sa kei un. For example, kut i zat khawng bang thungetna tawh pan sam napi, Saikot a kizang pen lai hi a, zan banga a zing cianga a hahsiangten nungak underpant zong tampi kikaikhawm hi ci, underpant teng man nawn lo tampi mahmah hi mai thei. A kihhuai ding dan. Pasian pen namdangte tawndan zui bek hi loin a ut banga gamta dinga na ki-om khin pahpah ahih man, maw, tawmcik khat i neih ciang, tawm khat i neih ciang kiletsak nopna bang om, hong piapa sanga hong piakte tungah kiletsakna bang om maw. Tua ahih manin ah hih lai-a namdangte omdan zui kei un a cih pen na na zui uh ahih man Pasian in tua Israel-te zadah mahmah. Meiteite gen, Meiteite in ah bang gen hiam cih leh tua Dimnu in Priscilla sep lai a gen zel khat pen Lamka operation kihih pen, Meitei pa in ah a free a hihsak hiam khat hi. In ah tua a free a hihsak pen, sum ne ding na deih uh ciang no mite ki-atsak un la, a free a at ding na deih uh ciang kei kiang pai un, sarcastic taka gen ahi ve tua Priscilla te kiangah. Meiteite pen nga kg 1 khawng tawh lungkim thei in ah, ei pawl pen a lak, a lak lo a lungkim lo nam hi a. A minister pa hiam, a MLA maw, a officer pa sanga a zi bang hopih hak zaw lai ci ei ve ua. A sum khonte maw. A officer pa pen a khuta sum va ne leh kiman guih leh zong buaihuai thei ahih man a zite khawngin ne cih bang om thei. Pawlkhat kam bang lei in ah pia lo, a va siksik uh kul kik cih bang a kihhuai tak dan maw. Tun zong gamthak nei mawk leng, corruption khawng mah tawh gamthak ah i om veve ding leh a kibang ahih leh bang phatuam ahi a. Hoih tak ngaihsun leng, gamthak hong pia inla nang kong zahtak ding uh a maw. Topa, ka nuntakna un ah, tun a gentehna in Meitei tawh i tengkhawm a, a hoih lo teng Meiteite i ngawh a, a taktak a, a Meiteite sang uang zaw khin i hi a maw. Tua ahih man tua Topan gamthak hong pia ta leh bangci i nungta dia cih pen ngaihsut huai mahmah. Tua hangin ah hih lai-ah namdangte tawndan, namdangte in thupi a sak uh zui kei un ci ve. Ken thupi ka sak kong dan piak bangin gamta un ci. Tuni-in ah tua a nihna hi a, a thumna Topa in ah makai hoih lo, Jeroboam khawng, zawlnei pawlkhat a dik lo honkhat a om a, tuate gen bangin, tuate gamtat bangin a gamtat uh ciang Topan thuak zo lo. Tuni-in ah tu laitaka leadership khawng crucial mahmah in, i makaite a ding thu i ngetsak zel poimawh i sa. Hih lai-ah nam makai ci-in ah ZWA lam ahi zong, ahih kei leh i nam binga makai pawlkhat na om uh a, displaced people, i mi i sate, ei pau in ci leng galtai pawlkhat i nei a, tanau veh pawlkhat i om a. Tua banga zin le leng i va kep a kem pawlkhat, tutan kem pawlkhat om ding hi a. Bangbang hileh thungetna kiphawksak a, Topa, makaite zong makaih siamna pia inla, gen ding hun taka gen theihna pia inla maw. I nuntakna Israelte khawng tawh va kiteh zezen ding bel hi kei in ah, a hiang a kibat zekzekna pawlkhat om ahi ve. Galpi nihna a thuak a gentheihna khawng uh i etsak a, a dukan teng uh a kihalsak a, amaute pen concentration camp-a mei-a em ding maw, ahih kei leh nasem dingin ah a la uh a, tua lo teng thah ahi a. Tua bang lakah tuni-in ah i nuntakna pen Topa mah in ah, Topa nang cih loh neih nei kei ung. Nang bek mah kong biak uh hi. I sanggamte in a zakdah loh dingin ah thau mukah kinga lo ka hi uh hi. Minam bup pen hong honkhia ding Pasian hi. Tua hangin tua thau muk muanga thunget loh ding lauhuai mahmah hi. Tua thau muk pen i galte lam a ngat laiteng phamawh lo-in ah, ni khat ni ciang Pasian nei kei leng ei lam zong nga veve ding hi. Ka lungkham pen Lamka thaukap sin ngekngek hi mawk leh, thaukap siam a dimin om leng, sapte wild, well, banga wild, wild west a cih nidang lai-a, cowboy-te len lai-a, thaukap manlang penpente in a gam sung uh uk mai cihte pawl hong tun ding lauhuai mahmah. Ken zong tua sa America-te bang dingah kikap lumlum uh hiam cih leh thau a nei ciat man uh hi. A hiang British-te kikap lum tawm mahmah hi ve. Kum 5, kum 3 a khat khawng bek piang bek hi ve, British-te na et uh leh. Bang hang hiam cih leh thau pen kumpi in a kaihkhop man hi ve. Illegal a koih man uh. America pen khat bek neih cih hi lo. A deih zahzah uh nei uh ahih ciangah, tua pen a sinna mi peuh kap mawk hi ve uh. A kap peuhpeuh lah a lungsim buai hisak pahpah uh. Ei, tua ahih man tuni-a en zong tua tan i tun ding a lauhuai dan. Pasian mah in ah, thau tawi hi ta leh, tawi lo hi ta leh, Pasian mah i lungtangah a let pen kei leh maw, tuni-in ah tua lunghihmawhna i nei a, leadership, Pasian thei makai i kisam a, Topa, na deih bangin ah, banga hong makaih ding, makai hoih hong pia in ci-in ah thu i na nget ding a kisam a, minam vai-ah, i biakna vai-ah zong kisam mahmah hi a. Ken bel, EBC biakinn ah, Missionary Day ni-in ah, tua Lamka lamte le Kangpokpi khawng, Chandel khawnga ei mi omte pawl mah in mission vei i hi uh a. Mission, i sanggam Nagate a vei om lo cihna hi lo. A hiang Nagate sang ei, Zosuan lamte in ah mission na nak sep zaw i hi a. I biakinn tawh kiteh a mission hau zaw i hi a. Tua ahih man tua i tamzaw, a tamzaw in i sepna pen Meitei lak khawng ahi a. Pasian hehpihna tawh Meitei laksepna pen lawhcing a, tua a kihal tampi biakinn omte pen ei pawlte lampihna khawng, thungetna khawng hi mahmah ding ahi a. Tua bang lak pan tun gal le sa bangin i om hang thungetna mah tawh i phawk dingin ka deih a, Topa mah amau zong na beel henla, Pasian mah na na sam tangtang le uh, na na dingkip le uh cih i deihsak mahmah. A lina ah mi theih loin, cih ciang mi theih lo a hih sim tam dan ahi Israelte lakah. Amaute in ah a dik lo mi theih loin bawl hau mahmah. A kigenkhia lo. Hi leh zong a gentehna in ah muh theih mual laka pasian dang a biakna uh maw, ahih kei leh halmang a bawlna uh maw, tuate bel kimu thei. A hiang singnuai khawngah a cih ciang, singnuai khawngah pen a kisel ahi ve, a kimu thei lo. Jeremiah a lian nihna maw thumna ah, singnuai khawng en le uh cin hong kiluppih lohna sing a om ahi a ci ve Pasian in. Nu le pa lupkhopna bek hi lo hi. Pasian dang biakna hanga, pasian dang biakna na kizatna koi-ah singnuai khawngah tam mahmah hi ci. Tua mah bang vai biakna bang zong singbul khawngah tam mahmah hi ve. Suangbul khawngah. Tua Pasian in Israelte a charge-na maw, a mawhsakna pen tua sing khawng color ziau in Pasian, tua biakna khat bawl cih bang. Singbul nuai-ah kei nong simmawh uh hi. Na nuntakna uh ki-en pha un ci. I lelh mahmah khat pen mi nong theihpih lo. A hiang eima mimal ah i omdan dik lo cih khawng. Tuni-in ah Pasian mah kiangah, Topa, nang le kei kikalah damsak ding nei ing i cih leh zong tua thungetna tawh nei pah leng deih ing in ah, mi theih loh hih sim bang, gen sim bang, geel sim bang i neih leh, a volume pen kibang, pawlkhatte a lian mahmah thei. A hiang eima khom taka eimah zong na gina lo i hih ding lauhuai mahmah. A ngana ah Pasian in tamveipi zawlneite sawl in ah, na gamtat uh hoih kei, kisik un ci-in kisik lo ahi ve uh. Warning pia in, a hiang warning bangah om lo. U Khai Za Kham in ah, kani kizuakna, ei mite khua khat, aman zong thu bel va gen hi tuak. A khua zong pawlkhat ten thei nu cin ah, Mengcim, a khua pen Mengcim khum maw. A khua zong, a khuasung pawlkhat a sih lawh zong om. Tua banga Mau gate tenah, Mau a zong gen kha khin mai thei. Mau a kum bangzah lai-a Mau khua pana tui, a tui pai bek hi nawn loinah, a mual a, a leitolh mawk e. Ahih leh Mau upa tenah, Mau miten lamdang sa mahmah. Building zong tolh, ahi ve, tolh sia. Maute hoih ka sakna pen, i leitang in a lelh, i minam in i sep om hi ci ahi ve ua, upaten. I pu i pa lai-in lula hang, tua lai-in tolh lo hi ci ahi ve ua. Khristian i hi zawh cianga, Maute nah Pasian lungtang i natsaka, i lei mahmah zong tui tolh a a tolh, tua pen bang hiam ci. Tua Naga Kuki buai lai-a, Mau gate a a kikaikhia, tuate phawk ahi ve ua Mau. Sih hun lopi-a ka na thah uh om hi. Sanggam unau Simte Pau zang numei nih kikaikhia. Kaikhia, a thah nading lama tonpih. Mau Women Secretary nu K Matia, ka lawm hoih uh hin. Matia in va delh. Na thah ngeingei ding uh leh kei hong that masa un. Hihkhial ding hi uh teh. A mulkimhuai dan ei pawlah Thado Pau a pau ahi maw hi lo maw cih a theih nanga Lord's Prayer pen, Topa thumna pen gensak ei ve uh a. Simte pau a gen cianga dik kei deuh mah ci dan ahi ve uh a. Lamdang a tua tan khawnga Pasian in a zakta ding dan. Topa thumna pen kithah nang khawnga zang zen uh ahih cianga mau upatenah building teng a tolh le zong a tolh tak hi ci ei ve uh a. Pasian kiangah a minam bup uh a, Topa, hih lai-ah Naga min tawh mi ka na that uh hi. Sih hun lopi inah Matia in tua nihte hong honkhia hi ve. A tangthu ah zong a man gelh ahi ve, tua Matia in honkhia hi. A Matia zong betna khawng bel tuak hi. A yang amah numei hangsan khat hi inah tai maimai lo khat ahih cianga taisan lo. Kong gen nop pen Pasian inah a lungtang nasak a om peuhpeuh ciang a lei zong thuaksak lo, a lei in zong lel ahi ve maw. Gam hoih mahmah lai gamsia a suaksak. Gam sia mahmah lai Pasian maipha hong muh ciang gam hoih suaksak. Tua Pasian pen tuni inah Israel tenah a khelh manun Topa inah a mi ahih hang sal kaihsak, pisak, a biakinn Solomon temple nangawn halsak. Hih maw na kisak theihpih uh, kei sanga na biak zawk uh, thupi na sak zawk uh ci-in Topa inah tua a kihal ding pen nasa mah inteh, a yang na phalsak hi. I zawhna ah thu li khawng tawh hong zo nuam ing inah, Israel-te tangthu i et leh khalama a kiatsuk dan uh thakhat a, a tawp va tung lo hi. Siksan hileh kum suksuk uh hi. Siksan li gen nuam hi hang. Khatna ah, hih independence cih bel a word kong lakna hang bel ka ut ut bawl thei tang cihna lam zaw hi. Political independence hi lo. Pasian loin zong kinungta thei ta ei cihna bang. Kam hoih deuh bang i muh ciang ei lamte gen dan hileh Modi i buhpang sawkte va ci lai. A buhpang sawkte. Government buhpang sawkte, i government lah cim ngei lo dinga, i sih kei nak leh cih khawng banga mihing hih man lungsim nopna khawng om pahpah hi. Suakta kisak luatna hong nei uh ciang, a nihna ah a ut bangbanga indulgent cih ciang ut bangbanga hong om uh ciang, break nei nawn lo a, kidekna nei nawn lo a hong om uh ciang, a nu a pa hi ta ve, nungak tangval hi ta ve, naupang hi ta ve, amau ut bang ciat a ut uh gen, morality cih zong hong om nawn loh ciang, tua i gen leh tu kha pen gay community te i Pride Month a ci uh hi maw. A kisak theih mahmah kha hi ve uh a. Gay Pride zang dinga nasa taka kisa hi ve uh a. A tun ma feet 12, 15 tana tui lut ahi ve tua khuapi sung. Tukum February ah Brazil te i carnival, pawlkhat ten mun mu ding nei uh a, Brazil te carnival. Nidanga bel numei zahmawh dawk dekdek lam tua khuapi sunga tua ci ahi ei ve uh a. Brazil te i a carnival, a festival pen uh bel zahmawh mahmah hi. A hiang tukuma pen Satan ahi ve a koih uh, a lim. Satan koih uh inah tua pen a bia dana bawl ahi ve uh a. Tua zawh ni thum ni-a tua a Satan tawh a paina teng uh huihpi in nawk ahi ve. Pasian pen maw, Pasian pen in dawm het lo ahi ve. Amah i phawk loh ding lau mahmah hi Pasian in zong. Tua ahih man ka ut bangbang cih pen hih lai-ah amau ut banga hong gamtat uh ciang Topa inah zadah. A thumna ah indifference. A hoih thei napi, a hoih lo sepnopna khawng. A hoih lo semte zong phamawh kei a ut uh leh va cihtakna, indifference khawng tung ta maw? A phatmawhsak neih lohna, a tawpna ah zahtakna nei nawn lo, reverence cih om nawn lo, Pasian zahtakna om nawn lo ciang, ute naute, tua ahih man thu khatvei ngenkhawm leng ut hang in ah, tuni-a tua Israel-te Topa Hebrew a lian 12na ah, ta sat loh na hih leh ta taktak hi lo na hi hi. Ta taktak na hih leh pa in ah a ta taktak pen a zep hi ci ve, a sat hi, a discipline hi. Tua ahih man satna na thuak lai-in lungkia ken. A hang bel ta taktak na hih mana satna tuak na hi in. A neu 10na, 11na, tua discipline pen in gah hoih gah dinga pa in ah hong discipline hi ci. Tua hi leh tutung ei Topa in hong discipline hi va cih suk a, va zawh mai pen dik khin lo thei. A hiang part of it, Topa mah cih lo i belh ding om kei. Nang tungah khial ung ei Topa. Ka simmawh uh milim biate sangin zong ko na tate, mun khenkhat bangah, Nagaland khawngah zong hi in ah, khawmpi a neih ding uh cianga minister-te kiang sum va ngen uh in, a minister-te na a development nang tengteng sum bang a lak a lak khawngah na na pia. Tua tawh khawmpi khawng sponsor ahi ve uh. I Pasian a lungdam loh ding dan. Corruption, Mizoram budget pen, Mizoram a sawma khat pen harna taktak tung leh kiam zo ding hi ci ve uh. Na theisiam uh hia? A lawh bek uh ne le uh, tua zahzah sawma khat tung lo ding hi ci ve uh. Bang dingah tua zahzah crore 300 val lam budget khawng a nei thei i cih pen bang dingah, a mi tawh et uh ciang hih pen sum siang taktak tawm ding hi ci ve uh. Tua ahih man Topa tuni-in ah nang min na mai-ah khial ung ei, Topa nang sam ung ei, ci-in khatvei thu ngen khawm leng, i Pasian pen hehpihna tawh kidim hi a, ama lam tawmcik khat i hek nak leh hong hek pah Pasian hi. Example khat gen pak lai leng, David in ah zan khat ihmu thei loin a inn a lupna a et ciangah sidar tawh kibawl, sidar singinn tawh kibawl a lumin a ihmut theih loh pen, kei sidar tawh kibawl inn a lum ing a, Pasian bawm, the Ark of God pen puanbuk sungah om cih ngaihsun ahi ve. Bang hiam khat ka bawl kul cih a lungsim ah omin, a Lai Siangtho sim le uh cin, a zingsang ciangah kamsangpa Nathan a kiang va tungsak Pasian in, ka nasempa David in a lunggel pen, kei puanbuk ah ka om khatvei zong phun lo hing ci ve Pasian in. Ahi hang puanbuk ah a om Pasian bawm pen inn lamhuai, kei mahmah in ka lam dingah kilawm hi ci ahih man, tua a ngaihsutna pen, a kumpi tokhom ah maw, ama kumpi tokhom ah a tu ding khatvei zong bei nawn lo ding hi cih gen in ci ve. Pasian lam tawmcik khat i va hek khak ciang zong Pasian pen in ah thupha hong pia nuam, hong tel, aman ei hong thei ve. I hihna bang thei lua ahih man, i lungtang tawng mah pan hong it zo keng, ahi hang hong it nuam ing i cih bek zong Topa a lungdam hi maw. Tua i vekin ah thu ngen khawm ni, ding ni maw. Thu i dinsa in ah khatvei thungetkhopna nei ni in ah, tua zawh ciangin ah nekkhawm tawh zo ding hi hang. Ken a zawhna hong nei ning, thu ngen khawm ni leh. Pa Pasian, nangmah hi.